ukiortaaq 2000 januaari naalersoq. Atuakkiorfiup atuagarsuit saqqummersippai ateqartut taama allattunga Aaron. Atuagarujussuit marluk Aalu Kangermiup oqaluttuaanik assilialiaanillu tamakkiisunik imallit. Atuakkiortuupput Kirsten Thisted, Nunat Avannarlermiut, atuakkiorneranni magisteri, eskimologimilu ilisimatusarsimasoq. Toqussi tikillugu atuakkioqataavoq Gerber Thorning, ilinniarfissuarmi Danmarkimilu ilinniartitsisumut ilinniarsimasoq, eskimologimilu tapiliussamik soraarummeersimalluni. Arnaq Grove, qallunaatuumi attaveqaqatigiinnermilu CANCOM-miuvoq, eskimologimilu ph.d.-mik soraarummeersimalluni. Frederik Lynge, Danmarks Journalisthøjskolemi aviisiliortutut ilinniarsimasuuvoq, atuakkanillu saqqummersitsisarfimmi aaqqissuisuusoq aammattaaq atuakkioqataavoq. Atuakkat saqqummersinneqarnerannut atasumik Kirsten Thisted Nuummiimmat aperaara atuakkiorneq qanoq aallartissimanersoq. Ja, så det startede i virkeligheden for mange år siden, da jeg inde på Det Kongelige Bibliotek i København fandt en kæmpe stor stak grønlandske manuskripter, som undrede mig meget. Fordi ligesom alle andre danskere, så troede jeg jo, at grønlandske litteratur og kultur, det var lig med Knud Rasmussens Myter og Sagn fra Grønland. Og så i arkiverne finder jeg ikke bare de dagbogsoptegnelser, som jeg havde ventet at finde, og som jeg kom for at finde, men bunker af små, sirligt førte stilehæfter med fortællinger nedskrevet af grønlændere på grønlandsk. Og så tænkte jeg, hov, her er en historie, som ikke er blevet fortalt, og som er værd at fortælle. Og så begyndte jeg at arbejde med, jeg fandt så også de endnu ældre manuskripter tilbage fra Rings tid, tilbage fra Krags tid, og forstod, at det Knud Rasmussen havde kunnet gøre, da han kom herop, det var at ansætte en masse mennesker til at skrive for sig, fordi det vidste folk jo præcis, hvad gik ud på, fordi det kendte de jo fra Kalaallit Oqaluttualiat og Arons ting, Rings gamle udgivelse. Og så forstod jeg, at det der billede, vi har af eskimoen i igloen med tranlampens skær, at det billede af den fortællende grønlænder burde suppleres med billedet af den læsende grønlænder. Og det var helt nyt for mig som dansker, den læsende og den skrivende grønlænder helt tilbage i midten af 1800-tallet. Ligesom alle mulige andre danskere, så havde jeg jo selvfølgelig den forestilling, at tilbage i midten af 1800-tallet, jamen der måtte grønlænderne jo være et forfærdeligt primitivt folk. Så mødet med den der bunke af manuskripter reviderede fuldstændig den opfattelse, og det synes jeg har været noget af det mest vigtige for mig i hele min beskæftigelse med Grønland, at få åbnet øjnene op for det. Så sådan startede det. Ja, du og Gerber Thorning har arbejdet meget tæt fra starten. Det har vi, ja. Altså, Gerber påtog sig at tyde de her gamle tekster, og når man ser teksterne, som de er trykt i bogen, så vil man tænke, jamen, det er jo ingenting, fordi Aron skriver simpelthen så smukt og så sirligt, og i Samuel Kleinschmidts retskrivning. Men mange af de andre tekster, bøgerne, vi har udgivet, indeholder jo ikke kun tekster af Aron selv, men også hans illustrationer til tekster skrevet af andre. Altså, det er Arons udvalg af Ringsamlingen. Og mange af de andre indsendere skrev altså ikke helt så godt, så det har været et kæmpe arbejde at tyde de der gamle håndskrifter. Især dem tilbage fra 1820'erne. Og det var Gerber Thorning, som stod for hele den del af processen, og han har også været med fulgt hele arbejdet med roeoversættelsen. Og så døde jo desværre Gerber i 96, og hans arbejde med at skrive teksterne op i moderne grønlandsk retskrivning blev så overtaget af Arnaq Jensine Grove. Så på den måde fik vi det så færdigt. Altså, hvor lang tid cirka tog det at lave de to store værker? Altså, vi fik stipendium fra Carlsbergfondet i 94. Der begyndte vi, og så har det faktisk, sandt at sige, kørt til nu. Men det har jo impliceret, altså vi har udgivet andre bøger før det, deriblandt Jens Kreutzmanns værker, som kom for 2 år siden. Altså, det er et større arbejds- og udgivelsesprojekt, som Carlsbergfondet og forskellige andre fonde har gået ind og finansieret. Hvordan føler du som redaktør for bøgerne nu, når de står herinde og og er tilgængelig for alle, jamen, både på dansk og grønlandsk? Jeg synes da, det er fantastisk. Det gør jeg, det er klart. Det er også en lidt underlig følelse. Det har fyldt utrolig meget i mit liv nu i mange år, og nu står de pludselig der, bøgerne, og er færdige. Men jeg synes, det er blevet enormt flot, og jeg er da fantastisk glad for dem. Kinamiuna taanna Aalut Kangermiu? Aalup qalipaasaleqqaarami Kangeq qalipagaanut siullernut ilaasorineqartarpoq imalu qalipassimavaa. Kangeq sumissuserseqqaalaariartigu. Tassaavoq Nuup eqqaani nunaqarfiusimasoq. Aalukkut nalaanni akunnerit marluk missiliorlugit qaannamik Nuummukartarsimapput. Avasissumiikkamik imarmiut inuisa taamanikkut inuulluutigisarsimavaat, ukiakkullu Kangerlummut aavariartarsimallutik. Aalup peqqikkallarami peqataaffigilluartarsimasaanik. Aalu Kangermiumik soqutiginnilluartuuvoq atuagalliutini aaqqissuisutoqaq Jørgen Fleischer. Taassumalu Aalut ima eqqartorpaa. Tassa Aalut taanna Kangermiuvoq, soorlu nammineq taama atsiortartoq, imaakkamiuna Noorliit taakku ilagigamikku, taakkulu Noorliit kalaallit imaat ippertaat kinguliaquteqannginnamik. Aalut Kangermiu, Kangermi ajoqip erneraa. Piniartorsuusimavoq, qajavissuaq assut tusaamasaasoq, qajartullammak taavalu aamma paartutut, allakkisartutut qaannamik assut sakkagineqartarsimasoq. Kisianni tassa 36 ukioqarluni tuberkulosemik nappaateqalerpoq. Taamaalilluni tassa nalaannartunngorluni illermi, taamanikkut illermi pisarpagut tassa sinittarfiit ilaa. Inuit 17-it Aalup Kangermiup ataataata illuanni najugaqarsimapput taamanikkut. Tassalu nalunngilagut uagut qaatuussisugut illuinnannguit tamakkua ataasiinnavimmik initaqartarput. Uffalu tassa illermi nalaannarluni ilaa tassa. Ilaatigullu aamma ingissinnaanniluunniit allassimavoq Rinkimut. Uani atuagarsuarmi aamma atuarneqarsinnaavoq. Tassa taamanna piumassuseqartigisimavoq. Samuel Kleinschmidt, Samuali, taannaavoq kalaallit oqaasilerissutitsinnik suliarinnittoq. Qatanngutigiinniallu aqqutigisimagunarlugit Aalu Kangermiumik ilisarisimannilersimasoq. Aalup Samualimut allagarisimasaasa ilaat ima aallartipput. Kangermi apriilip arfineq-pingajuat 1858. Samuali, una assiginnaq sanaara takoqqullugu ilinnut nassiuppara. Tassa Maniitsup avannaani niuertoruseqarfik Kangaamiut. Taavalu illorsuit eqqartorsimariarlugit allakkallu ilaanni qajami tuniniarneranik ikiorsimammani qutsavigisimavaa. Aammalu qujamasuutigalugu allassimavoq nuliami aqqaluata aningaasamik tunisarsimagaani. Aammalu ilaqutaasa nunaqqatimillu neqimik pissaqartittarsimammatik. Tassami Aalut qajartorunnaarsimagami, tuberkuloseqarami nalaannalersimagami. Aalup Samualimut allakkani naasimavai pappiaramik nassitsiaqqulluni. Tassani imannak pisoqartoq. Apriilip arfineq-pingajuanni tassani atuagarsuarmi aamma allassimavoq. 1858-imi. Aalut Samualimut allassimavoq. Allakkallu tassa taakku ilanngunneqaqattaarput Aalup pillugu atuakkiarineqartartunik. Aalup Samuel Kleinschmidtimut allagai. Samuel Kleinschmidt taamanikkut nunat assinginik naqiterisitsiniarluni Aalut suleqatissarisimagamiuk. Tassa titartaasutut. Taava allakkat taakkua Søfartsarkivimi pigineqartut. Aamma atuagalliutini siornaassuaq ilannguppugut Peter Egedep Ualuup nassaaralugit ilanngukkai. Tassa taamaalilluni suleqatigiinneq aallartissimavoq ukulu Rinkilu Samuel Kleinschmidtilu suleqatigiittorujussuugamik aamma paarsutoqqanik pilersitsinermi taakkua tassa suleqatigiillutik paarsutoqqat pilersikkamikkik. Samuel Kleinschmidtip isumaliutaa Rinkilu Samuelillu marluutit piviusunngortaat kalaallit tassa naalakkersuinermi peqataalersinneqarnera siullerpaaq. Paarsutoqqat 1857-imi aallarteqqaarput taava nuna tamakkerlugu Avannaata Kujataalu 1862-imi tassa paarsoqalerluni. Tassa tamatuma missaani nunatsinni oqaluttuarisaanernikkut aammalu kulturikkut ungasutigut annertoorujussuarmik pisoqarsimavoq ukiut taakku nalaanni. 1858-imi kinguninnguatsigut 60-ikkut ingerlaneranni. Naalakkap Reinckip eqqaassutissaani Nuummiittumi ima allassimasoqarpoq: Kalaallit asavai, isumagai, ilisimavai. Taannaavorlumi forstanderskabinik aallartitseqataasoq, inunnik isumaginninnissaq suliassatut pingaarnerutillugu. Aammattaaq Reinckip 1861-imi atuagalliutit aallartitarai inunnik qaammarsaanissaq aliikkutassaqartitsinissarlu siunertaralugu siammartalersoq. Kingorna Aqqaluk Lars Møller atuagalliutini aaqqissuisunngorpoq. Ilumut Reinck immaqa tassa qallunaat nunatsinni sulisarsimasut sunniuteqarnerpaartaraat kalaallinut uagut oqaluttuarisaanitsinni piinnarani aamma kulturitsinnut tunngatillugu. Tassa Reinckip aallarnerpaa 1857-imi naqiterivimmi Nuummut tikisippaa. Taavalu tassa 1858-imi tamanut nalunaaruteqarpoq. Piumalluni kalaallit oqaluttualiaannik, oqaluttuatoqaannik ilaa allakkanik. Taavalu tassa taamaalluni katersuineq aallartippaa, taavalu aamma atuagalliutit 1861-imi aallartillugit. Taamaalluni Reinck annertoorujussuarmik kalaallit uagut eriagisassaatitsinnik massakkut tammatsaaliuinermut sunniuteqarsimavoq assorujorujussuaq. Aalut tupinnaannartumik allallaqqissimavoq, naak ilaatigut issiasinnaananiluunniit, qulleq ukkusissamik sanaaq kisiat qaammaqqutigalugu. Qalipaallaqqiinnanngilaq aamma allallaqqittoq pilupilussuuvoq. Ilaana taamanikkut allagaat taakkua aamma atuagarsuarmi uani ilanngunneqarsimasut takusinnaavugut qanoq allallaqqitsigisimasoq. Soorlu taamanikkut Samuel Kleinschmidtip allaasitaava tassa atuleqqammerpoq. Quiagalugu taasinnaavara ukiut 50-it uanga allaasitaat taanna allaasitoqaq ilinniaraluarakku ilikkanngitsoorpakka. Kisianni Aalup aatsaat atuliinnartoq kukkuneqanngivissumik allattarsimavaa tupinnaqaaq taava ilapooqarsimassaaq inuk. Atuakkaniipput siulersuatsinnik oqaluttuaatitoqarpassuagut assiliartarissaaqisut. Ilaatigut toqoraannernik, akiniaanernik, ilimmartunik inngerlutillu silaannakkoortartunik, tupinnartumik piginnaanilinnik oqaluttuartut, qallunaatsiaanik tunersuarnillu oqaluttuat, angakkut unammisut, qangalu nalinginnaasumik inuunermi aqqusaartakkat, assorsuaq soqutiginartut. Soorlu Kiviunnguup nulii toqoreersimasoq silatiminni takugamiuk angummik sammisaqartoq, anillaffigeriarlugu toqukkaa. Erninnguani nunaminnut qimariarlugu panigiinni misigisaqakuttooriarluni, erninnguani qimatani puiorneq sapileramiuk angerlamut apuukkami, pileriallaraa ernini arfassimasorsuaq. Aataaliarsuk pisuittoq, tassa pisaqanngisaannartoq. Nunaqqatimi ilaquttani pisaqarsimanerarluni salloqittaariinnarmatigit, akiniarlugit salloqittarpai umiarsuit nungukkiartuleqigaatik. Nunaqqatitik qimarrammata sinnikui tupiilu pigamikkit ajorsarunnaarsimapput. Kunuk Iliarsunnguaq imertarluni kiinarpassuit takugamigit nunaqqatini kalerrikkaluarpai arpalernerarneqarlutik upperiumaneqanngilarli. Taamaalillutik qatanngutinilu annattutuaapput. Kingornali Najannguartik ikimini toqummat nukkanilu ilivaat. Ingerlaqqikkamik aqqutaanilu sukasartarlutik kiisa inusseqqikkamik unammillerneqaraluaraangami Kunuk ajugaajuaannarpoq, soorlu iperaattaannermi. Allatigut unammillerneqaqattaaraluarluni Kunuk tassa ajugaaffigineqarsinnaanngilaq. Taamaalillutik inuit naalagaarukkamik nuannaaqaat, Kunullu nunaqqatitaaraat. Aanalu arnarpaajooq umiarsuit naalagaannut tiingasoq. Kingornali aallaqatiginiaraluarlugu pigisani aallugit itersaasannguaq tikikkamiuk naallukkami taama ilisimagaluanngilaq sinilerluni. Iterami alakkartilerlugit pilerpai tingerlaatitik tamaasa atorlugit taavaaku aanngariartulersut. Aleqateqaq. Aleqateqaq qatanngunnilu asuina pullaserillutik asuina tammariataarmat Aleqateqaq nunakkut aallarami Pissatsikkiartorluni kiisagooq tuttut inorunnaarpai. Ingerlammersorluni nunaqarfik tikikkamiuk sunaaffa Aqqalussi tassani nuliarsimasoq. Ujaqqamik arsarlutik ilaata Ujarak nakkaangamiuk isikkani kaallugit aserummagit Aleqateqqap norrarmik aalleriarluni nerukkaanut isigai poorlugit katsorsarpaa. Atuakkat kusanartorsui marluk ataatsimoortut akeqarput 658 kroner. Imaasa soqutiginassusaat eqqarsaatigalugu akisuginanngilaq, sumorsuarmi uterfigeqattaarlugit atuarneqarsinnaapput assiliartaallu qatsussassaanatik. Oqaatsit nalinginnaq atorunnaakkagut oqaluttukkat naanerini nassuiaasersorneqartarput. Taava imannagu pisoqartoq takuat, taakkua Aalup Kangerniup, imaat, assilialiai ringkat katersuarpassui. Uinnut toqummat nuliata Signe ringkip Danmarkimi katersugaasivissuarmik tunisimavai. Asserup ataaseq 2 kronersillugu, assilialiai ataaseq. Ila kisianni taama aningaaserpaaluusimassapput. Taava tassa eqqaaniariga aamma taanna imaattoq ringkip nulia, uani atuagarsuarmi annerusumik eqqartorneqarsimanngimmat uggornarpoq. Ringkip nulia taanna Signe. Signe. Paamiormiuuvoq, Paamiuni niuertup panigaa. 17 ukioqartoq ringkip tassa naalagannguarluni Nuummi katippaa, taava ukiut 17 nikingapput. Kisianni tassa inooqatigiilluarsimapput. Taavalu tassa Signe taanna kalaallisorluinnaq oqaluttuuvoq. Tassa taamanikkut qallunaat meerartaat taamaapput. Nalunanngitsumik imaat Signe qallunaaniissimanngilaat sivisungaatsiartumik, taava inersimasunnguartornermut tungaanut nunatsinniittuarsimavoq. Kisianni tassa qallunaaginnaat meeraraat, taava qallunaatut tulliuttut inunnguutiminnut oqaatsit oqaaseralugit. Assorujussuaq taanna ringki ikiortigilluarsimavaa, atuagarsuit taakkua tassa ringki nutsertissimagamigit aamma qallunaatut taakkua katersuarpassuani. Tassa ringkip katersugaat taakkua oqaluttuat oqaatitsinnik quppernerujussuinngooq, taava folioarkit taava angisoorujussuupput tamakkua. 2000-iupput nassiussimasai, tamakkua oqaluttuartartut allallutik. Taava tassa taakkuninnga 2000-inik quppernersuit 200 Aalup Kangermiup kisimi suliarisimavai Kakkaqaaq. Suu. Atuagarsuit eqqartukkagut Juuruaqqap Sermitsiami allaaserigamigit nalilerpai kulturikkut eriagisassatut unnerlugit. Sunamita taama oqarnerminut tunngavigaa? Manna oqarsinnaavunga takuuk Aalup tassa kalaallinik siullerpaajulluni nunarput Danmarkilu qaangerlugu nunarsuarmut tamarmut siaruartumik ilisimaneqalerpoq. Ullumikkullu aamma tassa kulturimut tunngatillugu inuiaqatigiissuit akornanni kalaallinik ilisimaneqarnerpaaq tassa Aalup Kangermiu. Taamaappoq. Hvad skal du så lave nu? Jeg skal arbejde videre med et projekt om beskrivelsen af Grønland i grønlandsk og dansk litteratur, hvor jeg prøver at kigge på, hvordan man skildrer Grønland og grønlænderne i henholdsvis den danske repræsentation og den grønlandske repræsentation. Så det bliver sådan en anderledes litteraturhistorie, men jeg har meget blik på både at skildre den grønlandske litteraturhistorie og den danske litteraturhistorie, den måde Grønland er blevet brugt som symbol på i dansk litteratur. Så det bliver sådan en samling. Hvordan blev din interesse for Grønland vakt? Ja, alle danske børn har en stor fascination af Grønland, tror jeg. Den allerførste bog, jeg læste helt selv uden nogen hjælp, det var faktisk en bog om to grønlandske børn og den måde, de holder sommerferie på. Og jeg var fuldstændig fascineret af det med, at jeg læste, at blomsterne stod færdige under sneen, fordi de havde så kort tid til at blomstre i om sommeren, så der stod de bare parat. Så jeg har ligesom alle andre danskere været dybt fascineret, men fik så lyst til at prøve at sætte mig lidt mere ind i det, og har jo fået et helt andet billede selvfølgelig, men er stadigvæk fascineret. Aalut eqqaassutissaqareeraluartoq maanna allamik eqqaassutissinneqarnissaa sulissutigineqalerpoq. Jonathan Motzfeldt, suliniuteqarpusi Aalut eqqaassutissiorniarlugu? Tassa ilumoorpoq, uagut arlaliulluta maannakkut aamma Aali Ikinngutaamik maani suleqassigalugit. Taava uagut katersiniarpugut aningaasanik aammalu eqqumiitsuliortumik nassaarisinnaasatsinnik pissarsiniarluta Aalup eqqaasitsissaanik sananiarluta. Taanna suliassaq maannakkut ingerlapparput aammalu taamaalilluni iluit saaffigisassagut amerlasiartorput maannakkut. Siornali taanna ukiut 100-nngormagit Aalu toquleraninngaanniit. Taava taamaalillugu ataqqiniarlugu. Ja, ja. Tassa Aalu ataqqiniarneqartariaqartutut isigaarput nunatsinni. Tassa maannakkut eqqaasitsissaaqqaarpoq, takanani nippussamik taama oqartariaqarpugut iikkamut. Kisianni maani inuit takusinnaasatsinnik aammalu kikkut tamarmik suliarisimasaat eqqarsaatigalugu nunatsinni takussaasumik eqqaasitsissaaqqaarnissaa. Taanna Aalup maani soqutigisaqartut Aalup suliaanik taanna ingerlassimavarput. Maannakkullu pilersaarusiatsinnik taanna ikkutivillugu ingerlanniarsimavarput. Qaqugumiittut napparneqassava? Tassa maannakkut inuit saaffigisartakkagut amerlasiartorput taamaalillugit ikioqatigiinnikkut piniakkagut. Taava maannakkut nalinniarparput kila eqqumiitsuliortoq saaffigisinnaanerlugu taamaalillugu tassami suliassamik isumaqatiginiassallugu.